Bedik to. Bedik. Brengsek né. Héi. Endorse panitia. Nah, nah, nah. Nah. Gua mau garang closing dulu. Ada ngapa? Nah. Begitu. Nah. Kalau masih ada, masih ada, masih ada. Tuh kursi itu kosong, bensin, bensin tuh. Pang dua jadi jit kemana tuh? Punapi gatrané sareng sami? Tuh niki sampun diastun sabeh kéné yang bengong ke persatuan semeton niki tuh, tuh Déwa Ratu. Kang Ijau. Pun abuh tiang butuh. Kenapa? Kenapa? Lek sing nawang lek. Gumi seni, né ada kadang ngeranjing nama keber né. Onyang ngajakin seni budaya, ngajakin seni budaya, seni Bali macanda genci. Ngerokok, klepok enggak. Nawang lek. Udah ngalih gamelan. Gamel ngaran tabuh, tabuh ngaran raos, kéngkén beneh né. Ada igel-igelan. Igel ngaran solah, solah kéngkén beneh ci matingkah masolah pang luung. Nggih. Ceno gén. Lek saja dadi nak Bali ya. Yén sing lek dadi nak Bali bisa magending Bali, magending ci gending Bali bisa nabuh, nabuh Bali. Bisa magending. Yéh, nungkak-nungkak. Malah tang santap ngigal gedé jam moto ké bisané. Bang, menghina. Jangan menghina, lebih baik membina. Jangan saling tuding, lebih baik membimbing. Jangan marah-marah, lebih baik musyawarah. Nah. Cang orang tu sing laku-laku. Umat lebih bodoh. Betul. Wéh. Ada dulu sepuh. Malah ngaji ngirim SMS malah. Ngigel. Déh, déh. Di dauh puri benang kaja. Cang pengurin benang kaja, ada jembatan ke kanan. Ke kanan. Ke kanan, ke kiri. Buk, buk. Buk belah nang urin tuh. Dia di umah, yo. Kau orang di umah, di moge Polres, kaya bojog tomos. Dan selama ngalaman, cis kan sekarang orang lama. Lupa dah, lupa dah, kada ada bedik nah. Héi, cara cara beli. Nyantap jangan dong ayam yang beli Cina kan awang ilat nyong ngelah. Apa karena? Apa karena? Kalau ada sesolahan keripis, gitu. Ya, hujan, tekut, ya, apa tuh karena? Apa karena? Awang beli tengaran Betara Rauh, ketuk linu manggalane. Kalau Betari, Dewa Betara, Rauh, kan? Maduluran hujan riris, tuh kan sing hidup. Mayong, mayong kebales sakit. Surasi kan. Ajo nih. Yén ada pesen kok kupu di kalau tuh. Yén ada ciri kok kupu tuh kok ngerauhin. Iya, ngerauhin, ngerauhin. Yén lipi tuh. Yén ngipi malu sih dah. Yén ngipi ada wewalungan. Paman, Betara Hyang Guru nyarengin yadnya. Oh. Lelipi ke sego dan manyang banten né. Halo, to, ada ciri to. Apa to? Nomornya 32. Kita ke sini no masang céléng. Itu cukup saja. Apa? Ai, bakal. Masang céléng? Oh. Masang céléng? Bagus to. Tau sing masang ini ada nih. Sing. Udah macam-macam nih ngatur ngayah ini. Iya. Ini nak sakti-sakti ini, kawan. Sakti-sakti kan. Kolong seluk mutik su. Kolong seluk mutik. Apa sakti itu? Sakti. Ada sakti ini biasa aja. Ada biasa. Seluk kolongné mutik bakat deh. Kolong balé ya. Kita juga ada lén balé. Iya. Dadong tang ai sakti ini. Iya to. Wih, dengan kajong dia. Terus nenek musuh kaleng tuh menyeh matan. Melekas. Merekek menyeh matan kali. Iya, di musuh kaleng nih. Melekas. Ai, gua besuk kaleng nih, les makan pijang kan. Nah, kalau gambar kéné, kalau nah. Yuk, nah. Hei, stop. Olahraga nih, kamu. Si dalam, mau ada guna. Hei, oké, ini maksa bercecak, maksa, maksa apa malah kejam ini, nah. Panggung pasti si dekari. Aduh, ini aliran main ini. Maksa! Wéh, kemudian sengitan. Wéh, maksa, tipe apa ya? Kemudian nek kéngkén bapak ngalih mai. Bojo kéto nyanyian. Dék wali, apa madan wali? Wali, wali yang kuang-kuang. Kenapa jadi buat bunga banten ya? Ada gen kuang. Ada gen kuang. Lu kacang-kacang, ada sih kuang. Yang penting. Cak sing penting, nenek sing awanan nunas ijo. Apa madan nunas ijo? Nunas. Nunas ngidé. Ijo. Ijo gedé. Gua liatnya udah di kéngkén ini nunas ijo, ben pok. Nunas ijo, ben pok. Gedé kenyung, Pak, terus keluarga gedé kenyung. 2 menit gedé. 1 bulan mana mau umur. 2 menit gedé. 2 bulan mana mau umur. 1 hari gedé. Duh. Cok, kenapa kagana? Aduh. Panggung mati si Dakari. Aduh. Iya, kita jauh. Dong sing kamar aja dong, Bang. Oh, padahal sing kamar. Aduh, darong. Iki lamun wénten maju-maju man iki. Awinan wénten wali ya madeg pekedek senyum sajeroning yadnya. Iya, iya, iya. Yen cara di jaba syukuran ada. Syukuran. Liwat yadnya tepuk ada ben tunas ijo ning gajah. Oyo awet tuh. Oyo. Oyo ya, Mak, lano, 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 sing. Aduh, sing. Aduh, sing gambar le, penting dong, legal, yang penting kan jaga si kotak pada mau besi. Ah, tuh. Hidup, hidup, hidup. Live kancing, live kancing, live kancing. Berarti bisa kemo. Mai. Aduh, kada ada ogoh-ogoh. Sing kada ada ogoh-ogoh. Ada yang watang. Beli nah dadi jelema wak ngatur ngayah. Angkal urine jadi panunas ijo kene, kengken munyi dah. Bos, bos Karto. Kengken munyi ni kene yo. Iya. Kene nyen tiang dah nyanak keluarga besar tiang tu. Nyaman tiang tu makejang. Pang nu kan nyaman tiang ajak tiang kedek kenyung ja onyo yuman keluarga besar jadi ni. Jadi ada ngigal jadi yuman tiang ni natah. Selid dengan dek pang nu mulih nyen semeton tiang lapnya hati gitu. Cang nu lemah san kedini. Jam 6 san kedini. Sing orang jam 7 pang bo dini pang bo ngigal. Jam 6 pang bo dini. Atau sing tepuk cang lemah nang tunggal. Hah? Masih ada yang tunggal masih ada? Oh, nyamuk. Hei, apa karena cekas? Nah, itu induksi jam 7 sebelum jam 7 mulai, nah, pada muda nyaman tiang kejang, pengtu tiang ajak tiang mau bunuh, kena kenyung diajak. Pang kene gini dong, taruh kocap diajak, mi ratu, para damu, apa kejang. Apa karena cang selid mai? Kenyung gitu, apa karena? Apa karena cang selid mai? Cang milu ngrestitiang yadnya, ane artine kacanginge ke teka, bo berarti ane bo teka kacanginge ngrestitiang yadnya mai. Bener. Itu pebesane. Artine pang keto, nyen kadang dine doang. Nyen. Yen saja nak uning semeton, ane nanti tiang singgung bedik sih itu. Nyen. Ne jani luwung raga bersatu. Apa karena? Apa karena? Sekali nglarian wewangunan elingan. Ngap-ngap pepasang ngiring semeton, ngap-ngap. Cara main pasang tuh, Bang. Bintang jadongan. Nyén mumah ditu? Lelipi, lelipan, seledu, to kal mumah. Nyén kal kencer? Yé, raga né ngoyong dini. Sareng awinan luung ngapang pasemeton, setuju napi tan? Oh, setuju. Raga teng pasemeton. Siapakah waris sira Ki Bendésa Manik Mas? Nyén? Sugra banget. Ida Rakrian Patih Ulung ané malu. Patih Ulung. Pernah. Nyén kadén ditu, dahat sakti mawibawa luih kabinawa. Angkel man kenang-kenangin Ki Menawa Ratna uli di Gajah Mada. Wani bakat kon di tengahan di B bakat. Luih kabinawa peseng Ki Menawa Ratna. Ki Menawa Ratna. Dija ja ragané menang, dija ja ngoyong, jak ngelah gumi. Angkel sira warih Ki Bendésa Manik Mas sing dadi kena danda pati. Apan pengabdian luar biasa. Angkel jani lantas tawang beli. Jani ada lantas ngawinan kanti terkenal ngoyong di Bali Tengah, ulian kusir pelih ban gon ka Jawi ka Pasuruan. Kusir engkén? Ulian nyédang semeton iki sing sédang dani séda. Wah, tuh. Jani lantas matur ka puri tundung. Mengeni, uli dini. Yén saja sing paman to mati paman dini gitu. Nah, jani mau panéling itu. Mau menang di Bali Tengah. Bali Tengah? Oh, di Bali Tengah ditu ada nyén Sarawasatak, ditu gelahang. Ditu lantasan aé puri apa lantasan melah gumi dadi lantasan gumi mas. Mas. Ulian bes melah ké. Heeh. Di dané lantasan ngejulukin Kiai Anglurah Ki Bendésa Manik Mas. Saka Ki Manawa Ratna, rauh ta sira Dang Hyang Wirarta koné. Lo jené koné. Ida lantas jani rauh mai dapet Déwa Ratu. Mapan sayang jani sanggra pang benah pang melah. Oh. Déwa Ratu jani sayang ka pucul lantasan ané mautama pada ilmu-ilmu mautama kaweruhan. Jani lantas wis bakti pinaka punaki aturang putrané siki. Maturné bola. Nah, awinan ada lantasan Nyi Brahmana Mas. Ada lantas madué griya mriki di Dukcapil. Patut tenaga jang masih rugu kenteng. Iya, sing nawang. Iya. Tuh, penabuh. Lho, nak beli kasar masalahné beli. Iraga pakedék pakenyung dini di ajang. Iraga man wiantu mana utama sajan ini. Atur ayam lho, nyonya. Aja tiang yanyo. Oh, iya. Untuk penghargaan seni dan budaya, kekayaan kita cuma dua, seni dan kebudayaan. Ayo kita tepuk tangan lagi sekali. Kanggo, kanggo. Yo. Hei. Yo, bos sombong. Alit-alit kok dua pimpin cah ini. Ini kali kasar. Ini bisa. Ya. Ada ini bahasa kasar. Brengsek, Ci. Ci brengsek. Buru-buru. Apa? Buru semua ini cekel mulih. Musuh mulih mau kunci mobil cang bawa udah mulih. Yo, ngoyong, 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 itu kembali batis. Ajo, ada kasar. Alit-alit dadosé ngéten nih. Anak tetap. Hai. Tadi sing marah-marah kita pang yongan bedena. Kita lahir dari budaya, kekayaan kita seni dan budaya. Maka ramé tamu mai lah seni dan budaya di Bali. Pang kita ya bedé raga udah bareng bedé-bedé gitu. Lemah budaya, seni dan budaya. Jangan kau bilang. Mahadewa Siwa Sambo Sadasiwa. Sambo Mahadewa Siwa Sambo Sadasiwa. Kroda bawati samoha, samoha smriti wibrahma. Smriti brahma budinaso, budinasa pranasyati. Dari kemarahan itu akan menimbulkan kebingungan. Dari bingung itu sehingga menimbulkan gelap pikiran. Dari gelap pikiran itulah sehingga kita tidak bisa melihat mana yang benar dan mana yang salah. Terjerumuslah kita ke lembah kemarahan. Akhirnya, selalu gelisahlah hidup kita karena sering marah. Bagaikan ada seekor ular berbisa di rumah ini. Tuh. Udah mau gending. Oh, iya, iya. Wéh, nak cang magending nawang beli. Apa perlu atur di ajeng? Apa perlu atur? Sajeroning yadnya harus ada pang ada gamelan. Ini tuh sang marga puput ucara bajra. Ini ada. Ini pengenap di sekala pang ada gamelan. Ya, itu. Sang marga puput weda mantra. Ini ada. Kawin gegending kekidung ada pragat sekala di sekala. Iya, itu. Yang itu sang marga puput muda nanti untuk ini itu muda ini. Ini ada. Ini ada igal-igal apa dua kan wajah apa kenapa ilah? Ya udah, magending. Iya, cang magending, eh. Di sini wong muda ya nak magending. Apa raga dari Meltong atau Meltong? Sing nak ngatur segar-segar kan? Ada layu, apa buine tuh kan atur pelih raga. Hah? Liu jadi canang kelun brokat mau kanding, sing layu jatuh. Hah? Apa ngan nganti? Nganti? Sekar janyana. Luwih. Luwih sekar alit, sekar madya, sekar agung, angkel perlu ada nak makidung. Dini diajeng pang pada nak magending. Oh. Yén yadnya pang misi kidung, pang misi gending. Atur gending nih. Oh. Nah, kadang didian bisa magending. Besombong. Sombong. Mabat bisa gending apa, apa gending, Bang? Acung. Iya, ibungan cepu. Ibungan cepu. Eh? Bungan sanak. Sanak itu bolangan, jebul mau kaca di dalamnya. Ada masa dia uring, mana, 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 mana. Iya, ibungan cepu. Selayu, layu, layu, memang. Ini kuda? Itu asa tali, jadi oleh 100 tali. Wéh, cuma jadi lima kali, nah, orang sih nyak. Tuh, akan jadi lima kali, jam pedang kampil lah, mau jemput sana, nah, nako. Aneh tuh, aneh tuh. Wéh, bidan kan di 100 tali. Nah, begadang punya jemput, kan, ikan bongkol, bongkol aja, oyong. Biasanya tuh pedang kotek punya jemput. Jadi apa kaca nih, jalan dulu nangko deh. Jalan nangko deh, lu asal deh. Artinya nih kan dia nali nak kelawan lupa. Oh iya, ada nak beli gitu asal kan oleh. Wah, gitu. Oh, tahan, tahan. Baru terus. Kayak kau punya. Udah, punya ada. Sudah, piluan abot punyané ci 300 payu. Eh, beli. Pila liu ngalih. Satu dong. Ada cenik bayar 300. Oh, berarti lima, 300. Iya, nih, mau nih, mau juta juta nih. Oke, itu. Oh, begitu. Baru truna truni. Eh, mahal nih. Kayak kota nah. Yang tanahnya ada. Wah, ngaro isi tanah dia gitu. Wah, tanah isi punya jemput, 1 juta dari ini. Sing dari gitu. Ya, gitu. Lima boyo, karena ada anda beli. Lima boyo. Nah, berdua ini ke dalam pusat ini, ini. Ya, gitu. Lek yang kan semeton yang istri-istri, oh, semuyu kok pengatur ayah. Ini apa kan yang wales? Jadi pengkolado, dengan mematro. Itu enak langgai doang nih. Kasih jadi mau ini tahu. Sama takon ke Cina. Engken. Matakon bersih ya. Apa? Kitab suci agama Hindu apa? Oke, Dora Weda. Nah, tempat suci agama Hindu? Pura. Salah. Ini salah. Tamas. Ada tamas nih. Tempat, wadah, wadah suci ya, takon PKK apa pun nanti. Apa? Kalau tempat yang disucikan agama Hindu, baru pura. Bawa dengar, bawa dengar, sengap sing igal jadi. Sing igal jadi. Iya, oke. Sengap sing igal jadi. Iya, sing nu di uma, Pak, perawang itu ada, iya, iya. Sing nu pindah sing nu. Sing nu di uma, nak iya mulih ke desa. Di sengap sing nu di uma, iya mulih ke desa nih. Maksudnya apa aja jumah nih, jumah aja. Sing igal ya. Aja. Jumah ya jangan. Sing, yo, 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 jambang. Yo, yo, jumah nih. Yo, sing nu di uma, yo, ba mulih ke desa nih. Yo, sing di rong telung nih. Yo, yo, sing nu di uma, nu kan makanya uma mulih, sing nu di uma. Aduh. Hei, hei, apa? Sama takon gitu. Apa? Ngudiang nak luh ke pura pejalan yo ngegol. Nah, kaman yang wiro. Ai. Kaman jadi yang orang ketan. Sing. Sana tinggi nih. Sing. Oh, kalung nih, Ban. Ai. Ada nak kalung, Ban? Sanggul nih, golo. Hei, sanggul golo, gitu dia. Sing. Nah, sing apa? Kemudian lalu ke pura pejalan yo ngegol. Apa keren? Kemudian penganggoné lengkap. Dia melalung kene. Dia butuh nih. Awang beli. Oke. Yen keto cara beli benang beniki kan mau boyo kan. Kasar itu nak nyak-nyak kalau matur cara nyak-nyak beli canang ketawa nang dibuang kene badi jelema. Bu, jebule canang nang, Bu. Di siu Pak jelema kali kan mana enam. Tan ampura nih, dadosan tawa dong nih, lah, bunga mahal. Ngoncek kamu dah canang, gua mau canang. Orang nepuk yang ada dagang pecel itu, bro, kilo, Bu, yang dasar tali dah beli 2 kilo nih kalah. Kalah. Mau butuh, canang. Tuh kan, lén. Yén beli, yén beli, lén. Oke. Aku tuh ada dagang canang ini terborong, beli. Maksudnya? Yang penting mau ngerampok ini liu. Aduh, ada geruduk, Bang. Woi! Mata jepit, mau jepit. Biarin. Mata jepit, mau jepit. Biarin. Biarin ini. Sandal jepit, sandal Mata swallow. Ada gitu. Mata sipit kayak Indila. Jangan ki pepletin kuir. Biarin. Pepletin kuir. Biarin. Biarin iki. Biar jelek kayak Ariel. Betulan deh. Engkén. Ariel tuh ganteng langsing iwang jeneng cara lélé gitu. Cara lélé kan. Basang kan gedé kayak boci. Ada lima keliru nih. Ampun, ini lanang-lanang sami-sami niki nggih. 12 raga wangiang basang gedé dik pengenas malu nang gedé nggih. Pengenas malu nang gedé. Nang lagi di Bali tetawa nak basang gedé tuh pangus. Pangus itu mau misi bagus si bintang film baru ganteng. Dia ganteng tuh, ini si bagus, mau coba bintang film muda yang mau si kerangas nih. Oh, cocok lah tempo nang Bali itu basang gedé dia nak saro lélé. Apaan tuh, Boji? Lélé nah lélé itu gedé dia basang seret tepatik dia beranian. Nawang tuh. Apa? Sing nawang jelek lélé, Ci. Engkén jelek. Mau lélé itu jejang di telabah tuh akibat tulis dia nyak seputih badeng kan. Badeng ada jelek. Oh. Ada yang mau keliru nang ada. Dia badeng orang jelek, dia putih kan lu. Sangat beli-beli. Ada keliru. Pura wani nang ngejang matur nggih. Men apa ya raga madué rabi putih-putih mulus nggih. Mesti badeng itu kan nggih. Tawang tuh. Apa? Mang Ramping. Wéh! Ah, Engkén. Apa dengan saya? Tahu? Siapa saya? Tidak tahu. Aku dagang lalapan ayam. Nah, niki ya contoh jelek. Alit-alit sareng sami tiang niki matur bedik nggih ampun niki tempo niki. Niki lemus ati rusak beli mang contoh. Rusak, orang. Alih beli kadang lalap, beli muyun jangan lalap, dia kamu apa beli? Hindu. Apa ngaran Hindu? Hindu. Hindu ngaran Sindu. Sindu. Sindu ngaran Tukad. Tukad. Tukad ngaran Yé. Yé. Yé ngaran Tirta. Tirta. Tirta ngaran luas. Luas. Agama Hindu itu adalah agama Tirta, agama yang luas. Welcome sih, dan orang nek kafir, nah haram sih, dan siapa mau datang ke sini, welcome, welcome, diterima. Mulai, oke. Oh, saut deh. Enggak. Biar kata, biar apa, yang penting kenyang. Ada yang bangun dong, wani itu mati ke piring. Enggak, enggak. Lu aja bangun tuh, apa itu? Apa kamu bilang? Bawa kenyang wareg. Ini makanan menah dari Bang. Eh, menah. Oh. Mas, dada apa paha? Ya, dada boleh, paha boleh, yang penting perut saya kenyang. Yin perut, dada boleh, paha boleh, yang penting kenyang. Oh, misi perut kalau dalam hati kan orang. Lah, ada ya, wai, Mas, ya. Wong lah sih. Wong lah pun itu wong ramé nang nyurunyung tuh. Angin-angin tuh, saudara, kalian tuh kepayo, uyut tuh bilang tuh. Apa kamu bilang? Kata aku terus nang angin dan lain kalian. Ada dagang pecel lele nih, Kajo. Sini tuh nih nasi. Eh, Ibu. Ada Ibu mau? Ada sih. Lele sama pecel aja. Woi, Cil. Hei. Ayo lihat, Cil. Hei. Makasih. Apa makasih? Iya, apa? Awak-awak alit-alit nonton satmaka kertas putih, kéngkén tulis, kéto kal ngenah, kéngkén urung, kéto kal dadiné. Kenapa nih, Plé? Lihat tuh jelek tuh. Ya, orang lihat jelek. Beli. Ada mau keliru nih. Ilmu itu tidak ada yang jelek, tergantung kita bisa memakai. Ilmu hitam, ilmu putih, membeluung dan ngulungin tuh. Hah? Beli dari ilmu mawar, lihat orang jeleknya sih pernah lihat ini. Iya. Beli pernah lihat, cap pernah lihat, perabot pernah lihat, mau kejang aja di pernah lihat. Kita tadi tanggung jawab, silakan tuntut. Ampura aja, Sugro. Sugro jero mangku, silakan. Nah, kita tuntut ya, dulu. Ampura aja, tuntut. Cap tanggung jawab, ngomong. Nah. Aman sing pernah becicik cakep cara cik. Nah, apa karena siapa nih ngomong gitu? Hah? Nyén apa, Bang? Apa lihat? Apa lihat tuh? Nyo aja pernah lihat. Apa lihat? Apa lihat? Lihat, lihat. Lihat. Li, lincaran, a, aksara, lincar aksara, teman dan lihat. Hah? Cara aksara tuh li kan a, atau peragan lu muani. Lu muani. Mémé ngajak i bapa. Oh. I mémé ngaboli. Ini mah cangkir ini. Wéh, cangkir, cangkir, wéh, benar. Benar, benar, benar. Eh, li a. Benar, li, i mémé ngaboli. I bapa ngabo a. Bén pidan, ya mémé, ya bapa, tekan betemu li kelawan a to. Berarti mémé ya bapa to yang ngeliat. Yén suba mémé ya bapa yang ngeliat, tenget bumi to sing dadi ojoh. Sing dadi tolé. Yén dia bani ngojoh, bahaya tuh. Makanya sing dadi ojoh, Bang, kalau mémé bapa ngeliat, pangkat pinadi. Beberangkat. lantasan jani liak-liak. Pesu lantasan ané madan banyah yéh totonan doang. Bo pragat tesuk pesu terjadi bo nati. Heeh. Beli jajan apa beli? Tapi ba sombong tak batak nawang aksara kan liak lung wani, belum bunyi né tawang liak lung wani. Ih, ternyata hebat iki. Sekan banget. Ayo minggu kéné. Arti munyi liak, lung wani. Lung wani. Kéné mau di darani sareng kami lah kali né sai musuh petang niki nggih. Kaget mirang munyi liak lipat niki pang kenapa membedakan cén liak lo liak muani. Niki. Ini liak né ibat-ibat ini. Oh. Liak muani dibat. Lung wani. Oh. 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 Dia mesti ada. Tapi kalau ada mesti ada dong. Oh, nah, nah, liak muani lo. Liak muani, jani liak lo. Oh, iya. Kok ini kalau liak lo wani di Betawi. Tahu liak itu. Tadi. Hei. Lakedak, lakedak, lakedak. Eh, anak-anak, sareng sami niki dagang gedeg rauh nggih. Dagang gedeg niki udah bebas ada tulisnya di sini dijual gedeg nih pada kong. Dengan dua gitu jadi jelema. Oh, gitu. Di sini dijual gedeg. Tulis nih gedeg. Tuh, gedeg, pacok, gedeg, pacok, oh. Nah, Kak, nih. Aja ngigel ke Gianyar, ada memasuki pejang kata ci. Apa pejang? Li masih itu, aja ngigel ke Petang, Anda telah tiba di Sangah. Apa Sangah? Sangeh. Nyanyak mau maco di jalan di sini dijual bebek. Apa bebek? Hei, lah Raden Subandar Pangkinawa. Ibu sini jago niki. Ayo, ya, aku niki betul. Eh, betul, eh, betul, eh, betul. Ada bunga. Ini lagi lagi medal. Itu lah. Saya ada medalan terbanyak apa rapi apa tak mesra ini. Atur, atur, atur. Lo nak beli pede yang cang punya ngerjat, dia nak luwung atau punya ngerjat luwung. Iya, iya, ngerjat. Nak beli lu raman cang di meme, bilang nguruk cang ngerjat gitu. Iya. Pak Demak tuh nih, di cang motor di balik nguruk cang. Oh. Ini enggak punya cang enggak. Oh. Demak bahasa orang ini nyenang sedap-sedap itu cang. Sedap-sedap. Ada nyat. Cedak buah, cedak pasir, sebuah setahun, dua tahun, tengok penyakit, nyuruh, pukul, pecah, sarang, ngaduk, tulang, kawan, bukit, buku, kawan, terus, sini, kalau, kebang, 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 dulu, dulu, lah, seseng, seng, kapal, kawan, kawan, dulu, dulu, bapak ke janji, tepenakan nasi, bapak ke guru, tepenakan buku, bapak ke sabun, tepenakan buku, itu ratu, mau, apa? Itu memang motor. Oh, kok bos liu, memang cing motor tuh. Ya, dadong teh jumah, itu semua motor. Ikan ya. Eh, Wayan, muat kawat, mau balung besi, mau tak batu gitu. Aja, atur benar. Atur bagus sama. Matur, matur, matur. Ini apa gue di daerah pariwisata. Matur. Ah, namping puri, namping griya apa bisa masuk sini. Lajang harus. Nah. Guru, ayo, ayo, ayo. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Pidaging nawang kangen. Wah! Sing itu, biasa, inggih. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Pét pradé wénten suryan titiang. Pét pradé wénten suryan titiang. Kuangen titiang. Kuangen titiang. Sané ledang rauh. Sané ledang rauh. Pamekas para panglingsir. Pamekas para panglingsir. Para sesepuh. Para sesepuh. Taler sang yajamana. Taler sang yajamana. Sané kasumayang titiang. Sané kasumayang titiang. Bapak-bapak. Bapak-bapak. Para pemuda. Para pemuda. Sané hormati titiang. Hormati titiang. Adik-adik. Adik-adik. Para pemudi. Pemudi. Sané cintain titiang. Sané cintai titiang. Hah? Cintai sing cintai. Cintai. Oh, cintai. Ajak mau kan bos liu. Oke. Good evening, ladies and salesmen. Ada sales. Nah, ada bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Diubah dah, diubah bahasa Inggris. Kok tahu diubah bahasa Inggris? Sales, gentle, sales. No, no. Peng, peng, Pak. Udah depan, bahasa Inggris. Benar bahasa Inggris. Nah. Good evening, ladies and gentlemen. Nice to meet you. Yeah. I am glad to see you. I am berniat because I can pakai nok seperti rungu, ya, understand? Iya, nguruk bahasa Inggris, saya not seperti rungu. Udah, pasti kan penyampaian luar. Tadi lembur ya, bahasa Inggris terus lu penyampaian. Kalau beli nawang grammar bahasa Inggris, dagang acung marah tulis teko. Mister, mister, baena wan pu pegarus dia ulas. Bahasa Inggris apa, Luung? Alit-alit yang belajar bahasa Inggris, biar bagus bahasa Inggrisnya, bénjang alih raga séla besik ini. Oh, séla besik. Séla nih. Oh, tambus metu nih. Tambus. Dadang, léncang ada kompor, dadang di kompor. Panas-panas pelebak nih. Langsung cuma angkin. Oh, iya. Oh, iya, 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 iya. Wéh! Oke. Jatuh. Panas. Terus séla kebus, taruh. Belajar apa tuh? Muji, hé. Namaskar, hé. Bahasa India tuh. Ah, ciri khas India kan ini. Nah, pura ada, ya, bahasa India kan, hé. Gila tuh. Ah. Tuh. Ini nak gaya Jepang ini. Hah? Gaya Jepang ini. Ini India, India tuh busan tuh mau di depan, busan tuh tepuk, ya, India. Hilang-hilang tuh. Iya, iya, nak bahasa India kan, lihat ternyata ini kan bahasa India. Ternyata. Sila miatnya staf dana. Perlu jadi saya waca. Dengan sekali sama senada stanuge, mudi. Oh, oke. Oh, iya, iya, di depan susah India tuh. Ané pengen kan, main itu. Ané nyebrang busan tuh. Nyebrang. Gelut tuh. Laki-laki ini. Lengan ayam tuh. Tuh. Ada yang India gitu. Minasama. Minasama. Kemawa. Kemawa. Ominyi kakarente oriside. Wataci taci wa akah cangi karade. Hai, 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 hai. Apa tuh? Bos takon ini batur jaga Jepang tuh, nah. Sang numpuk Jepang. Ih. Yo, bos mati. Ngeluar pohon mau buah, buah. Oh, sama Jepang, rasanya kasar bisa kan? Nah, di désa, Bang, di désa kan ada orang bisa bahasa Jepang, pokoknya orang wisata main ke Jepang. Bang Nawang di warung, kadang-kadang, kon makan bisa kak, ke Jepang. Ya, sama takon, bisa kak. Takon, dan ini. Ikura desu ka? Ikura desu ka? Berapa satu? Mungkin satu. Soalnya, oh, kita kasih rasa tak. Bahasa Bali tuh. Saya, saya. Tawah, oh. Ya, Bapak. Tawah, bé. Cak-cak nasi, Kak. Ada nama saya, nama saya. Saya, nama saya. Kak, tuh takon. Ah. Yén kéto nak beling tawah bahasa Jepang. Beling apa? Tawah. Apa bahasa Jepang? Nak beling bahasa Jepang nih. Ah. Hasil mesaki. Hasil mesaki nih. Bahasa Jepang dong. Ah. Hasil mesaki nih. Cara bahasa Bali. Mesaki. Wah. Jani budi. Hah? Jani tawang ci. Apa? Di warung ada ubat nih. Asal sing lah panak, perlu ada ubat di warung. Apa? Ada ubat nih. Apa? Kal panak. Bahasa Cina, lihat deh. Iya. Bahasa Cina, lo pangidang apa nah? Bahasa Cina ada. Iya. Sileha. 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 Asal Cina tuh. Kui kui ping. Kui kui ping, kui kui. Kuan an, kuan an. Ni hao, ni hao, ni hao. Cing wing lan, cing wing. Yén, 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 kéné nak kuan, kuan, ni lalu sepang. Oh. An, kuan an, kuan an. Li su ye. Nak kuan kamar mandi. Oke, itu kamar mandi, ya. Ah. Ada yang sing pesunyeh, no. Ah. Aman sing ada pesunyeh, nah, ada bahasa Cina, nih. Apa, nah? Ali deng, deng, li deng. Siapa? Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, saya akan persembahkan sebuah lagu dari India. Saya sendiri adalah Shah Rukh Khan. Dan saya sendiri adalah Rongsokan. Terus semua nenek-nenek, weh, lagu-lagu India ada, he, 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 gitu. He, he, he. Sing, sing misi jahe. Iya, iya. Oh, inggih ten madaging jahe. Itu dané pengerti. Sing, sing enak kuaké. Yén basa sing misi jahe, sing jangan kuaké. Sing, sing ngadeg karé kanggoang tulang. Oh, niki gendingan India lek-lek. Sekarang orang he, he, orang India, he. Coba sehai, you muskurae. Tu mere jane kya? Seperti kita hai. Ab to mera dil. Kucing-kucing utahe. Kucing-kucing utahe. Apa mana? Pinang. Kucing, kucing mau nyium. Baju curian. Susah lakunya. Dijual murah. Tak ada beli. Jual sana. Jual sini. Tak laku-laku. Lajang, lajang. Kucing, kucing. Coba musik tak ulat mulutmu. Coba musik tak kencing mulutmu. Eh, ci sing nawang. Yén lagu, setiap lagu ada penonjolan-penonjolan. Yang menawang? Yang menonjol di dalam lagu dangdut adalah ketipung. Coba ketipung ini. Ketipung. Yang menonjol di dalam lagu dangdut adalah ketipung. Yang menonjol di dalam keroncong adalah seriosa. Bengawan Dalam lagu dangdut yang menonjol adalah ketipung, di dalam lagu keroncong adalah seriosa. Yang menonjol di dalam rock. Deh, malu, deh, malu sekang, deh. Yang menonjol di dalam dangdut adalah ketipung. Hah? Yang menonjol dalam keroncong adalah seriosa. Yang menonjol di dalam rock. Apa, Bu? Yang menonjol di dalam rock, gedembrong. Jangan, jangan. Yang menonjol di dalam lagu rock. Di otak keras. Kan lagi tuh ngomong. Ya udah tersinggung kan ipal anu otak kencing di mulut, mana ada ini tak ulet. Minggir. Tak ulet mulut mana ada tuh. Iya, itu. Setahun pasti kéné malu. Di radio sudah dengar. Iya. Ini, saudara pendengar dan para pencinta sekalian, di mana saja kalian bisa berada, inilah Radio Menara yang kami pancarluaskan dari jantung kota Denpasar dengan Kalsi 1 Lantai 2 Denpasar, Bali dengan pemancar FM frekuensi 102 megahertz. Saudara pendengar dan pendengar sekalian, di mana saja kalian bisa berada, sebelum saya bacakan buku komentar masuk itu tugas kami, baiklah, saya akan hadirkan dulu sebuah lagu manis yang berjudul Santai, dibawakan oleh Gung Aji Oma Irama. Gung Aji sih. Kenapa ini song, eh? Gung Aji sih tuh. Sing nyén. Déwa Aji. Oh, nah. Sebelum saya bacakan buah-buah yang masuk bagian tugas kami, baiklah, saya akan hadiahkan sebuah lagu yang berjudul Santai, dibawakan oleh Déwa Aji. Oke. Nyata. Torero, rero, Misi tahu lah dia tersinggung ya. Weh, lari pagi sambil nyejet tai samping. Oi, lari pagi sambil nyejet lemari. Oh, maling dong. Weh, weh. Mana? Siapa yang gelar bedal? Bedal. Laksana. sorry. Apa artinya tuh? I'm sorry, I do not know apa. Ini lemah usah. Sing ngelah ati. Sing ngelah ati. Sing nawang sor singgih. Sing nawang sor singgih. Tolih ida dané dini. Tolih ida dané dini. Di tegal lantang. Di tegal lantang. Pakedék pakenyung. Pakedék pakenyung. Sareng semeton. Sareng semeton. Tiada yang lebih indah. Tiada yang lebih indah. Daripada rukun itu sendiri. Daripada rukun itu sendiri. Buat apa kita susah? Buat apa kita susah? Di lingkungan kita saling jelekin. Lingkungan kita saling apa? Jelekin. Apa bahasa Indonesia delik itu? Apa bahasa Indonesia delik itu, Pak? Saling pelototin. Jadi itu, Cie. Nah, sing lelak. Sing lelak. Yén kéné ida dané rauh. Yén kéné ida dané rauh. Berarti masyarakat di sini. Berarti masyarakat di sini tidak malu menjadi orang Bali. Tidak malu menjadi orang Bali. Tidak malu menghargai seni Bali. Tidak malu menghargai seni Bali. Onyang rauh pada piak. Onyang rauh pada piak. Ajin gumi seni dini. Ajin gumi seni dini. Tawang ci. Tawang ci. Né menghargai seni ya. Menghargai seni. Ngajiang gumi. Ngajiang gumi. Ngajiang désa. Ngajiang désa. Ngajiang banjar. Ngajiang banjar. Ngajiang pragina. Ngajiang pragina. Nawang sor singgih. Nawang sor singgih. Itu kerci sing lelak ati. Sing lelak ati. Sing lelak ati. Sing lelak toliang. Sing lelak toliang. Patuh ci cerita. Patuh ci cerita, Pak Ci. Ingat ci jumah. Ingat Pak Ci jumah. Lara rambut kebih diapik jam ci. Boleh, boleh. Lara rambut kebih diapik jam ci. Ci makasor tumpek, ci makasor tumpek, ci melas. Ijo nyén pelajahan kéto. Ijo ci pelajahan kéto. Nyén kadén ci. Nyén kadén ci rambut tu. Widi sekala. Widi sekala. I bapa kasa. I bapa kasa. I mémé pertiwi. I mémé pertiwi. Anak-anak ci. I bapa dua. I bapa dua. I mémé betén. Siapa betén iki? Ci. Bapa dua, i mémé betén. Ampun, terkejut kan. Ada narak ya, Bu. Mula ja bapa dua, mémé betén. Mémé bang dua, sesamlak mang apen. Rasa narak usan man, nginom dengan gelas uyang-uyang. Aduh, pada kata orang kok. Jelema ciri jelema langah. Ciri jelema langah. Ini reraman ci antem. Ini reraman ci antem. Lagu reraman ci. Lagu reraman ci bengi. Ling cenik. Ling cenik, penting-penting. Iga sih. Iga sih belum. Mau main sih dong doang lagi, Bang. Mau main sih dong doang lagi, Bang. Cetek jadi subuh gedé. Cetek jadi subuh gedé. Ramo. Ramo antem. Ramo katulah hidup. Ramo katulah hidup. Kenapa dua tiga? Kenapa dua tiga, Bang? Kenapa jadi dua tiga? Kenapa dua tiga di pianak? Biar dokter antos. Dokter antos sih. Presiden. Presiden sih. Biar reraman ci. Biar reraman ci bengi. Tidak, sing ngelah. Sing tidak, sing ngelah ramo. Kenapa takon nggak jadi? Ira ramo bisa nggak pianak? Ira ramo bisa nggak pianak? Ci bisa nggak ramo? Karena nggak ramo sih cerubuan. Terus sing munyi. Jelema sing ngerti nih, munyi. Artiné. Artiné. Yén ngelah ramo. Yén ngelah ramo. Suba tua. Suba tua. Nu sisan umur yang bedik. Nu sisan umur yang bedik. Di hidup ramo sayang. Di hidup ramo sayang. Di hidup ramo gén lian. Di hidup ramo gén lian. Minab mati ramo. Minab mati ramo. Sing ci nyidang upapira. Sing ci nyidang upapira. Tunasin tirta pangentas ya, Pak. Tunasin tirta pangentas ke prakan. Ramo sing taén mameta. Ramo sing taén mameta. Itu cerita. Sing taén kaya. Lah ramo puen. Lah ramo puen-puen ci. Dan bang ci benah. Sing taén bang ci benah. Mati ramo. Mati ramo ci. Mara ci nyesel. Mara nyesel. Nyaru ci ngeling. Nyaru ngeling. Yang nak liu. Yang nak liu. Liang ci sadar anyar. Liang ci sadar anyar. Nah, mati liang sadar anyar tuh dia nyalon. Di suargan ya ada pun. Apa suargan ada, Pe? Kalau sing mau unduk. Sing mau unduk. Kalau kamu ingin mendapat, apa, mendapat kewibawaan dan kehormatan. Kalau kamu ingin mendapat kewibawaan dan kehormatan, berbaktilah kepada ayahmu. Berbaktilah kepada ayahmu. Kalau kamu ingin mendapat rezeki, kalau kamu ingin mendapat rezeki, berbakti dan mohon restulah di kaki ibumu. Berbakti mohon restu di kaki ibumu. Mana ya? Wih. Kan ada gitu, kan ada orang-orang. Yén lemo kéné ngelah ramo sing benah angkat sing jauh ngapa betul ngapa lewat liu di mana man sing kita lu tanah angkat tuh. Wah, yang orang man benah tuh. Dadi lemo sing mau unduk. Dadi lemo sing mau unduk. Sing nawang disiplin. Sing nawang disiplin. Sing demen kentut di muka umum. Apa? Boleh, enak tuh. Sing demen kentut. Boleh nggak merinci? Boleh nggak merinci? Pekapai ci kentut muka umum. Pekapai ci kentut muka umum. Yén terus ci kentut muka umum. Yén terus ci kentut muka umum. Kanti lanjut ci bisa. Beda takon ci kan panak ci. Beda takon ci kan panak ci. Sing panak. Buat hidup langsung tut dengan sentano sing sinung lantun tuh jak penting. Sing sajan ci nawang lah kata baju. Uri. Sing sajan ci nawang lah. Uri. Sing sajan ci nawang lah. Dija ngigel né. Dija ngigel né. Ini gumi seni dini. Gumi seni dini. Pembangunan lancar. Pembangunan lancar. Dini ci nyatuang tut. Dini ci nyatuang tut. Terus dini tuh kerasa aduh kawan tuh tuh. Dini ci nyatuang tut. Baik cara babakan polisi. Ini uri. Cai cara babakan polé. Begidiang ci ada anggo awak ci sing ada. Begidiang ci ada anggo awak ci sing ada. Cara bebedak saja cai. Cara bebedak ci. Awak ci bebedak. Awak ci bebedak. Ada yang bebedak ya? Kalau kamu percaya dengan Tuhan, iya, uri. Kalau kamu percaya dengan Tuhan, kamu harus berbakti kepada Tuhan. Kamu harus berbakti kepada Tuhan. Satu, satu, ketuhanan yang Maha Esa. Eh, beli. Ya, no, no, kéto sekarang, eh. Oke. Si lingsir aturin, kan liu nak keliru jani. Mara tawang ragané tua, apa lingsir, sing dadi, sing nyidang ngudiang, no, apa buin sing gelem-gelem sedih. Sedih. Apa buin mati, nyah. Nah. Yén ada alih di buku, di buku tantang, mungkin ada. Oke. Yén ada. Bagi orang yang sudah tua, tidak takut dirinya masih tidak bisa berfungsi, apalagi dia takut mati, itu adalah orang yang paling goblok di dunia ini. Oh, jadi goblok orang ini. Apa karena gitu? Dia nak turun, nak lingsir, toto, semua mengkeken, kan di puncak gunung, mapan hidup mendaki gunung tujuh. Heeh. Apa ento karena yang semua mengkeken kan di pucuk, tapi ndak kelebihan masalin baju, kelebihan ngalih sentano, merbaju, ané melah. Tawang beli. Maka nak orang, apa perbedaan orang mati dengan orang hidup? Perbedaan orang mati dengan orang hidup. Mati, orang yang mati dia sangat bahagia, tetapi ané nongosé ngeling. Apa karena ngeling? Karena sedih di leket kan bukan mapan sing nyidang dan ngalih pengepung ke gunung, pucuk gunung, yén ané leket. Tresno ning ngrana. Nah, ané leket, ané leket ngeling, ané nongosé demen. Ngudiang yang ngeling tuh baru leket. Ulian nyalana punarbawa né madan samsara. Tawang kel awak ya kel berat. Nah, né samsara. Ngancam. Wina tadi, nyén dia lingsir-lingsir sami ampun nyén sedih. Napi mawinan sapunika duaning niki kal gelis sampun mamargiang ané madan mahardika, moksa mahardika. Inggih. Luar biasa menyatu dengan Tuhan. Mapan iraga anak cara punyan bingin mailah, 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 biin ketemu gén ngajak warga. Suwarga kénten nggih. Mangda pangrahayu sareng sami. Sampun sedih niki. Inggih Ratu. Titiang nawegang. Sigi. Iya, pasang KB. Pasang KB. Hei. KB. KB, Atata, ABB, KB. Atur nyalek. Alus manis. Aja belum gitu. Dewa Ratu. Ratu, ampura titiang. Nang élingang. I Ratu pinaka tenung jagat, irkiring bangsul negara. I Ratu sira tan uning sugra pepulun I Ratu mokbo biseka Raden Subandar. Subandar. Napi kayun I Ratu doké kantun alit sayang ko mangkin biasané napi ja kayun Ratu ja prasida mapikuli. Sakéwanten tombén jani ring titiang Ratu melayar ka bulan suci. Bulan, bulan kadén sampun ring segara melayar. Mé sampun lintang yadnya ring puri. Kaya kemangkin dan bulan suci lén kampé niki gumi napi niki Ratu. Boleh I Ratu makolam ring balé jukung kangen titiang. Mangkin, mangkin bawa cana Ratu sampai napi kamkam Ratu. Inggih, titiang. Paman, parekan gelah makadadua, Paman. Titiang. Rasa kepupungan gelah. Tetapi Paman inget gelah kena unduk kena jani. Gelah saja Paman suka duka gelah jani alih. Mangkin pangune dija? Isin segara. Napi dija niki, Ratu? Tajil. Ya. Dija ada gelah kabeh di pada. Mangkin kawin Ratu sapunapi? Jani ring gelah nuwun pesisir, gumanti ada jadwal, nanti ada jadwal. Jalan Paman menabrak. Ngiring kayun Gusti. Posisine saget wenten. Sejuk. Stop ganjel cukup kemelikunnya. Stop dengan kamu rokok adanya. Aduh, dua teman di Kintamani, beli susu dari apotek. Teman nanti tiang boleh ngatur raya di Tegalantang, bangunan jani, penontonnya kok semua cantik-cantik. Dan tepuk tangan luar biasa. Tegalantang, bumi maju, daerah pariwisata, bumi bos, ini luar biasa, aduh. Angop tiang. Sakit hati, lucu-lucu, jadi begini, jadi begini, tukang karpet yang juga. Gratis 60, saking subakti, karena dia. Oleh dia atur ayah, atur pemerajan dan benih manik mas, luar biasa niki, aduh. Mudi umur dia nanti penebal, kios kan beda tamu, kan beda turis, berikut. Nggih, tidak jadi penebal, Ibu, tabanan penebal. Bagi nanti yang dicari, kan beda tamu, kan beda dolar, itu. Kan liur. Nu di umur dia telepon, mantan tiang. Dados gaya Jepang. Apa yang tante? Gitu. Mantan, mantan bos tiang maksudnya. Ini di mana dados kenten apa? Dados gaya nanti kirim tiang di hotel, lalu tabrakan manajer, tiang kenten sekretaris. Pas ada tamu rame, tahun baru, tamu rame, dan kenten di hotel itu tamu bagian masak gitu. Ya, di hotel ke bagian masak itu, tapi kan tukang, tapi tukang kok nih. Tukang masak itu tukang kok. Pas di hotel sibuk, tukang kok kewalahan, terpaksa dia sekretaris dan dia kok. Tapi sekretaris dan dia tukang masak, masa dia, aduh, senang Allah. Dari dia, yang aku datang, udah laos, jangan udah di mangku. Ini mangku kayangan. Kayangan, bisa memilih, nih, Bu. Telepon dia sama Pak Yan Karta, ya kan? Ingat ini, kali kan, di Tegalantang, kan? Moderator. Di luar tumbén iko ini tungkaan nih. Mana tiang tumbén itu ada dawang ngatur ayo. Engal-engal tiang mau basa-basa cuma mau bagus, mau 700 baik rambut tiang. 700, nanti mau pindah sampai ke Sekang. 700 baik rambut, belum sisa 100. Asli 800 seperti yang main. Mantu di jalan gedé sih, jalan apa itu, jalan Denpas apa? Oke, kita berjalan bypass gitu aku. Paling jadi ibu-ibu bener aku. Di Coca-Cola gua mana nih gitu kan. Mantap dia di mata belok kiri, yuk dia belok kiri. Mantap di lawan ini kan. Aduh. Oh, nggak, niki di dalam dulu niki. Wénten, wénten. Nah, niku, Bang Asdino, kesianan niku. Nggih, niki delok niku, ragan, Bu. Yuk, mana kan dia paling, Pak, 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 terus dia mengatakan, "Saut orang takon, yo." Ring di Jawa itu undangan, Pak, di pura. Aduh, nak undangan di kafe, kita ambil-ambil aku. Yo, ngajaran tiang kit, ngerek ongos parkir, kayak, wah, bumi maju, riki, aduh. Wénten niki, ampir anu, déneng beton selelegan tiang motor rajaan. Ayo, jangan motor tiang. Tahu kita nang Pak Yan. Bos niki apa nana gaya Jepang, tahu. Jadi gini, Ruben teko. Aduh, Pak Yan, nanti Ruben kan dia, Ruben rupanya bencong. Masa yang mau juga tukang bencong. Ini yang cewek, jet metik. Jet metik juga mondok kalau mau kandik. Baru dia, kang yang pergi no, renang genah kita ngomong. Orang ngerti ngejar aku, kedang ngerenet, operado merajan baru, aduh, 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 dia renang dijualin sertifikat deh, gitu. Orang mau karena, ini paling angop deh, enda, ibu-ibu napi PKK, aduh, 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 sampun cantik-cantik, semalih ramah-ramah. Menciri gumi sugih dikasih ladang, aduh, tuh berak-berak, tuh, budak-budak gitu. Iya, tapi malih ning icen tiang wedang, aduh, bu kokonya. Aduh, bu koko, kopi icen kan aman kumpul. Ini cantik. Ini ternyata cantik ya. Oh, keren. Bu Koko Bali tapi dari Jawa. Oh, Jepang ya? Enggak, bukan asli enggak. Oh, dia kadang beli Jawi. Tapi kan namanya Pani Sugeng ya? Pani Sugeng, pantat gedé susu ageng. Luar biasa, aduh. Ini banyak kita sami-sami. Paling titiang atur ayah, pemekasan sami dalam wangian kita. Jero mangku sareng sami, jero mangku di kayangan utawi kita nih, kita pengurus dulu ya. Nggih. Sinampura nggih, Bapak. Nggih, kenyam-kenyam yang dibujuk nih ganteng. Aduh, Bapak. Nggih, sinampura, Pak. Makin Bapak duran, tiang bedengan. Aduh, Pak, sinampura, tiang duran nggih. Pang boleh titiang matur sareng sami, pidudane titiang, suryan titiang, kuangen titiang, wénten ring Tegal Landang. Om Swastiastu. Ten sami dengan agama Hindu niki, tapi kenyam langit niki niki. Yang semangat niki, yang seni sinampura nggih, yang makalah unggul nggih, badhe turun sinampura nggih. Kan kantun agama Hindu sira aturin wangane agama duwe, yang ten Hindu dan yang sami-sami nggih harus semangat. Sira kan kaya ngucaran Om Swastiastu, madak gelem ngentut belum pulang. Yang semangat nggih sami-sami nggih. Om Swastiastu. Sami, aduh, ini kok ada ngejang apa, no? Sami takut gelem ngentut. Saking wonten kenapi, aduh, bumi seni ya. Adik-adik udah pada sekolah, Dik? Udah? Udah kelas berapa, Adik? Ini, ini, ini. Kelas dulu? Kelas 1 SMP. Oh. Adik diam deh, enggak deh. Oh, kelas 1 SMP, adik udah besar tuh. Ranking berapa di sekolah? Belum. Yang ini yang jawab kok malu-malu. Kelas berapa? Kelas 1 SMP, ranking berapa? Belum juga kan? Oh, iya. Masa? Cucunya? di aku. Aduh, adik udah diajar nyanyi apa aja di sekolah? Ya, teman-temannya, adik kecil udah diajarin di sekolah? Dua mata saya, hidung saya satu, satu mulut saya, pakai sepatu baru. Tante waktu kecil nyanyi gitu. Satu mulut saya, pakai sepatu baru kok gitu. Lagu untuk Gareng ya? Bisa? Ayo adik-adik nyanyi untuk Gareng ya. Sama-sama ya. Yuk. Niki gending, gending anak Bali. Adik-adik, ada yang belum dapat uang tadi? Ada yang belum? Belum? Belum. Nah. Oke. Hadiah banyak nih. Tapi jangan dulu nih. Tolong duduk dulu, mana adik-adik yang rapi nih. Duduk yang rapi. Hadiah banyak, hadiah banyak. Hadiah banyak nih. Nih, sabar nih. Sabar. Ini sayang nih. Nanti kita cerdas cermat, oke? Oke. Bikin gumi maju, gumi, napi daerah pariwisata, dolar banyak. Napi pembangunan maju, LPD maju niki luar biasa. Aduh, yang mangkin nih, dia kasih hadiah, tapi dengan syarat nih, ada pertanyaan nih. Binatang napi yang suka manjat? Monyet. Stop, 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 stop dulu, stop, stop. Menang tangan apa kan lah main monyet. Siapa yang pertama jawab? Oh, ini. Betul, monyet. Nih. Nih. Lanjut. Sebentar, harus sabar nih. Matematika. 5 dikurangi 7. Salah. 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 Tidak ada yang benar. Dua salah. 5 dikurangi 7 sama dengan 4. 7 hilang. Ya, biar cepat nih. 2 kali 2. Ini yang benar, 4. Langsung, 3 kali 3. Oh. Hati-hati nih. Pirengan dulu nih. Pirengan nih. Biar cepat nih. 1 tambah 1. 5 tambah 7. 2 dikurangi sedikit. Salah. 2 dikurangi sedikit sama dengan perot. 2 kurangi sedikit kan. Ya, selanjutnya nih. Tapi yang mamanahan malu di puri. Pemanahan malu keling puri. Pemanahan malu, malu keling. Ada yang tahu? Ada yang tahu? Ten uning, yang betul adalah padi. Padi niku memanahan malu, malu keling. Betul nggih? Benar nggih? Betul nggih? Oh, berikutnya bilang benar. Tapi yang tua sini paling parit. Oh, sini, sini buahné léngkong alit. Celagi. Sini buahné léngkong alit kan lagi. Nih. Ada yang coba nih, coba nih. Ada yang tiga biar cepat nih. Sekalian tiga nih. Nih, tiga. Tiga. Terakhir, terakhir, terakhir. Pertanyaan nih. Ayo, nih. Nih, nih. Lima tambah lima dikurangi tiga. 100.000. Gunung api tertinggi di Bali. Stop, stop. Gunung Agung, tapi bukan iko pertanyaannya. Berapa berat Gunung Agung? Berapa berat? Berapa? Niki menjawab 5 liter. Nggak ada. Nggak ada. Tidak ada yang tahu, tiang masih sing nawang. Mami, dan niki 100.000, ya niki keluar, yang honor kan manune. Tapi nggak pakai. Di belakang tiang banyak cewek cantik. Niku bos juga nanti banyak ada yang lagi nggih. Nggih. Ada di belakang. Nggih, sebentar nih, adik, ya, mohon sabar nih. Adik-adik duduk dulu nih. Tunggu ada artis yang mau keluar. Pangkan tiang tuah tahu, pangkan wénten dados panyeroan riki ring jagat Karangnyun. Ini Ratu Ngiring Remaja niki. Ampun tiang. Aduh. Diah Karangsari, jegég, jegég, jegég kan, yang di Tegalalang, di dia mau jegég niki. Aduh, nggih, tapi sayang nggak sering-sering. Yuk. Ayo. Ayo. Makin ini, pangken tiang jauh-jauh, yang sampun ngiring nonton ayah, mula kena lihat beliau, aduh, nasi kotak serba kukus depan kertas nih. Eh, yuk, mujang-mujang ke depan nasi kotak Pak Yan, yuk. Pan Bang Nadong cuma gitu. Bukan itu. Senang banget nih. Boleh. Coba telepon dia hubungi. Zaman teknologi canggih, komunikasi lancar. Coba telepon dia hubungi. Buka jam. Telepon dia mau. Kenapa dia? Aduh, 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 aduh. Aduh, dia ngambil HP, dia nyonyot, dia gimbal, Pak. Manggil. Makasih, makasih. 1 ton. Tepuk tangan untuk penonton. Ini HP jadul, ini HP mahal, capnya BlackBerry. Meri, meri, pet sudah di sini. Oke, namanya. Ini kok ada yang masuk? Ayo, ayo, ayo. Sedang burung nih. Sudah mimpi. Terus, terus, kami tidak hilang kalah, coba ini, coba. Wénten telepon masuk, mau wénten penting, coba, bentar nih, coba, coba. Halo. Dia bilang, "Halo. Siapa ya?" "Oh, Papi." Ah, di Pipa, pipa. Eh, Papi, Papi. Malam-malam Papi nelpon ada di mana ya, Pi? Hah? Di kafe. Aduh. Papi malam-malam di kafe. Ada apa ya, Pi? Hah? Oh, kunci mobil BMW-nya. Kunci mobilnya di sana, Pi, di sebelah lemari kan ada ember. Isi makan celeng gitu loh. Mau ember, isi makan celeng. Pi, tolong sambung si Roy, Pi. Coba telepon balik, telepon nih. Aduh, adik, udah kita bikin tegal lanang tuh, ada ginjal, Riki. Nanti, oh, sinyal ya, nak. Coba telepon balik, telepon ya. Rabun rung-rungai ngalang ada lawar, anyang-anyangan tuh. Baik, Rinten. Nulali. Oh. Tuh. Entu. Ada. Entu. Halo. Telepon yang Anda tuju sedang uyantut. Silakan hubungi beberapa tahun lagi. Emang bangkut yang saya telepon. Oh, bukan sedikit besar nih. Ulang, ulang. Tit. Tit. Ulangi. Entu. Halo. Tekan bintang bila ingin meninggalkan pesan atau cak-cak telepon Anda. Oh, cocok telepon aja. Ngelapé besik nih, mana kontraktor suruh bidan. Aduh, ulang, ulang, ulang. Ringtone kurang gaul sinampura. Ringtone diganti. Selek kedut. Selek kedut. Selek kedut. Halo. Iya, halo, penginapan Dua Raka, ada yang bisa saya bantu? Oh. Di penginapan ada, Pak. Kebetulan sekali saya mau cari kamar, saya kepetengan ini, Pak. Oh, Anda mau cari kamar ya? Ya, betul. Butuhnya berapa? Ngujang kamar misi butuh. Ya, ya, Mak, ya, Mak. Perlu berapa? Halo. Iya, halo. Iya, saya mau cari kamar, Mak. Anda mau cari kamar ya? Iya, betul. Butuhnya berapa? Satu atau dua? Perlu berapa? Mak, tetap dua, Mak, dua. Dan maksud saya Anda membutuhkan kamar ya? Butuh, Mam. Saya perlu kamar, perlu kamar. Yang pakai bed apa tanpa bed? Kalau ada yang mau go bed aja ya. Maksud bed gimana, Mak? Kalau yang pakai bed, 2 juta per malam. Ini mau nggak? Ada problem sama nonton. Kalau yang tanpa bed berapa ya? Kalau yang tanpa bed, 5 tali mejuja. Umat sakit tujuan, jangan. Apa nggak ada yang gratis ya? Oh, kebetulan, Mbak. Ada sebelah utara. Eh, di mana? Prajapati. Aduh, uluk sama kacang uluk-uluk ini, Cang. Prajapati. Dek Rai. Iya. Nyén dong lah anak buah, Rai. Iya. Sama namanya, Dek? Dita Jegeg. Oh, Dita Jegeg katanya. Iya. Dari mana? Nah, si Robi kita bakal ajak dia ngomong. Nanya nih, nanya nih, ya. Saya kenapa nyengetin ya? Iya, iya, sebut kena bini dia mau takon. Gusti Ayu, Rai, Gusti Ayu. Diah Karangsari Kertawangi. Diah Karangsari sesuunan titiang, aduh, sinampura tiang, aduh. Iwang tiang tua jauh tiang matur sinampura, aduh. Sinampura kéngkén? Busan orang-orang, nah, ibu malu. Eh, dija ngaturang ayahné, Rai? Di kiring, Tegalantang, tuh. Tegalantang ngaturang ayah, di sini, sini tawangi di Ubud, Bim. Ah, jangan macam-macam bibihnya. Ngawag-ngawag nih ngomong tentang nih, becak cak buatnya nah. Kodeng sambal bungut. Habis kamu yang itu ngomongnya maga tenangnya. Ah, jangan nyak patung cara nyaman ida dini. Sira to, sira? Mak Koko? Gelis-gelis udah tuh, gelis-gelis tuh. Medap, dap, mek. Gelungané kadi cilik. Rai. Iya. Iya, Kak? Ayo. Ayo. Sombong kali ini. Boleh nah semirna. Ijo ngalih, ijo ngalih, ijo ngalih. Mak Koko. Seberapa daya? Eh, sombong aja, nah. Beli Wayan. Beli Wayan. Aduh, kena kéné. No. Alah, oh, diraméin no. Diraméin no. Ah, ada ya. Tadi ya, ngajak ya, tadi kalau bang, ya tadi tuh ide yang Beli Wayan. Engkén? Kalau bang saja-saja kan beli nah. Ya, Rai. Ya. Boleh nak kacamata, Rai. Wah. Dija ngalih cowok keren kéné. Tawangi. Engkén? Bén 6 bulan galung cak kajuang kayangné. Cai, pakai bacai. Pakai bacai. Hello. Ah, Rai, biasa cowok kéto. Engkén? Cowok lo kéto, prajani. Di depan ramé, nya jani, nya jani. Bapak batu dacin. Dasar laki-laki playboy. Oh, playboy. Kenapa itu? Nih, nih, main apa lima-lima dia? Main apa? Nah, main ah. Nah, nah, saja kena beli main ah. Masa semagorang sih? Dirai, iya, iya. Di Ubud dia nani ibeng, saing ibeng. Di Puri Ubud. Aku kaco-aco nganten, nah. Tuh, yang Beli Wayan, ngelut tuh, tuh, yang duri-duri, ngelut. Ngoyong, nak ada ngoyong, kena bungut, nya, ngoyong. Ngoyong ini mengganggu, kan sedang bahagia. Nah, ngoyong. Kameranya mana? Kameranya mana? Ya, ini, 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 di mana ini? Oh, hajum saja, nah. Main, main. Rai, ya, kok sombong kali kamu jadi cowok ya? Sayang, sayang, ada ayo. Ah, cantik. Rai, goyang. Goyang, jangan mati. Rai, goyang kalau bareng di mancang di Bangkok, nah. Panitia nak sibuk lindungi, nah. Itu sareng Beli Wayan tuh. Engkén? Terus mau ngomong nangko tuh. Nah, gitu. Nyi yang sing ada di kokonya naren ngaturang ayah dini. Aja macam-macam. Kan ini kau yang semeton ini. Udah sama nih Mas, jenang nih kepok cebut jenang. Ah, jangan ngoyo. Oh, apa nih, Mbak? Iya. Ah, hati Betara. Sudah mau duit kepatut. Nah, cung kan. Bang Hasan, nak aja biasa aja. Punten, punten, keluar nanti model. Ingat, maro ya takon. Eh, Beli. Eh, wé Beli. Kan ini punya gue, beli Pak Belong, ibengen ya. Aduh, ingat apa ada yang pesan? Namanya apa, nak? Namanya apa? Nyasar yang bisa aja. Nih, ya Bapak, ya. Ampura tiang Ibu. Ampura titiang, sinampura sira kedua, Bapak. Nggih, sinampura. Swastiastu, dados sang nyelang, ya, Bos. Dados sang nyelang, ya, Bos. Yakti, kan bedeh ibunya. Oh, yes. Aduh. Nih, nah, ini Bapak. Bapak kameranya sayang. Saja, saja, kajuan tunggal, Mas, saja, jani. Ah, beli saja cemburu ya, kasihan deh lo. Tolih, nah, tolih, tolih, nah, tolih. Tolih beli saja, tepuk. Tepuk beli saja, kan di kelas, sudah, nah. Ngebing-bing tuh. Bing-bing engkén. Isi gas-gas, gas-gas. Nak genit tawang itu. Bapak, coba yang tegap duduknya. Ah, nggih. Ah, iya, Bu. Ah, nggih. Ah. Ngoyong, nak ngoyong, Pak. Nggih. Tapi yang mana malu? Itu ibunya, keren, Bapak. Yang mana? Masa? Awas. Bu Yakti, Ibu berdua Bapak. Nggih, sinampura ya, Pak. Nih, Bapak nih. Yang mana ibunya? Oke. Nggih, sinampura perkenalkan, Bu, yang madunya. Oke, swastiastu. Cocok Ibu mau madu ya, ya? Eh, Ibu. Ya, Ibu mau madu ya, yang untung Ibu liu. Amun apa untungnya? Makabé tiang ten, beling tiang ten, di soték tiang ten. Ada liun lah. Apana? Bempes liun. Bempes. Jangan lain lingsir gini, Rai. Eh, gaul. Rai, sinampura tiang Ibu nggih, sinampura. Silih cepot deh merana. Dalem, Bapak, sinampura, Bapak. Aduh. Kéngkén. Yé, kamu tuh buang. Kamu jadi cewek ya? Saya. Eh, ini Bapak buang. Jadi Bu, sinampura tiang, Bu. Nah, Bapak ya nyak, toh. Nggih. Sira mana ya? Eh, naik, eh. Wéh, wong kaso nak aja. Cocok lah, Ibu, cocok, Ibu, ya. Aduh, pasti tentang merebat. Iya. Ih. Dija malih, yan bapak gedé pekenyung kéné. Nggih, swastiastu. Dija jeroan Bapak iki. Heeh, makengken aja Wayan saja. Oh, nggih, oh, niki. Oh, nggih. Dirai. Coba gugu kompén. Yuk, dengan ni saja dua aku saya kira. Kéngkén. No, no, no mande, no mane, no dong. Eh, Mister Saja, what do you say here? No, no, no. Where do you stay here? Dija ngoyong dini. Where do you stay here? Entu, sakti. Ah, right. Ah, yes, yes, yes. I'm sorry, mister. Yes. Di Ubud, di muka Puri Ubud, nyén nyanggra tamu terus mau teko. Nyén nyanggra? Di saja. Masa? Tamu wani aba ransel di. Kéngkén? Di saja nakonin. Halo, sir. Halo, sir. Ajak kuda tamu? Ajak didin, halo, sir. Oh, yang ajak liu? Halo, sir, dua, telu, empat. Coba kedengaran tuh lemah. Jadi, mumpung tumbén ngaturang ayah. Eh, kadén ida madué semeton dini. Aja, pas Bendésa Manik Mas tepuk tangan dumun. Bendésa Manik Mas, nah. Sing demen ati ngaturang ayah? Iya, atuh gargitaning manah titiang. Nyi nyangka sing semeton ida dini. Aduh, ten uning. Oh, ya sing, cang demen ati cang ngaturang ayah. Napi? Cang upah, iya. Moka, moka. Dirai. Tapi mau koko mau mabuk tuh. Sakit. Nah, hibur nah. Sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatiku. Hei sayangku. Ternyata Rai. Jegég sajan, Rai. Kemari yang ada nak lingsir, Rai. Ini menang lah lingsir, menang, menang. Duh, jegég sajan. Nini sira pesengan? Tangannya, tangannya, nini sira pesengan? Nah, tangannya. Nini Laela. Nini sira, nini sira? Nini Laela. Artis Jakarta. Artis Jakarta. Laela Sari. Eh, ya, nini yang cantik yang di Jakarta artis itu loh. Itu kan penyanyi rokan tuh. Wah, ini. Nggih, Nini sehat selalu nggih. Eh, gitu nak jangan lingsir nama. Aja nih baru nak lingsir sing nyapoin nih. Aja terus bapak tuh ani busana. Tawang seniman tuh. Tepuk tangan buat bapaknya, sukses buat dia. Okan Dani seniman juga. Aja nih busana nopéng ini yang ngayah nopéng busana ini. Sira tuh. Eh, waktu nyiton yang tekonya bisa ngayah nopéng ini. Sira nopéng. Hello. Sira nih. Okan Dani macam-macam nih. Eh, okan bapak dua nopéng. Ah, ke Malaysia suba, ke Singapura suba. Saya ke luar negeri dua nyén nguruang. Masa? Eh, nyén nguruang. Nyén nguruang? Tuh, dia matakon, maksud dia milu mula gitu. Mujan dia main mula. Rai. Ya, ya. Raga sebagai seniman mendoakan nak lingsir, dumugi sehat, panjang umur, sehat selalu nak lingsir nggih. Eh, cara bule nak cunguh nak mancung saja. Nah, jegég saja nak lingsir tiang. Rai, nyi umur mone nu nyi mane? Aduh, Mami Ratu. Titiang mendoakan nak lingsir nggih, panjang umur, sehat selalu nak lingsir nggih, bahagia, ceria, senyum, smile. Eh, jangan mau bobo jelema, mau bobo. Eh, Dirai? Ya, Bi. Hibur. Tepuk nyi. Nah, nih. Rocker, meduur jauhnya. Duh, ganteng kali. Siapa namanya yang baju hitam? Siapa namanya? Ini yang baju hitam. Siapa namanya? Oh, siapa? Oh, dingeh. Yang ada anak? Gung Ari. Gung Ari. Iya, tepuk tangan buat Gung Arinya, segenap krunya. Ini Mister Kipli siapa namanya yang ganteng? Siapa? Oh, dingeh ada anak. Dika Gaus. Iya, Dika bagus. Ini yang ganteng siapa namanya? Bobo, Bobo. Hah? Siapa? Siapa? Oh, belalang epo. Bang. Nih. Assalamualaikum. Siapa? Enggak, siapa? Enggak, enggak, yang benar. Enggak, siapa namanya? Galang. Epo. Oh, enggak, Galang. Heeh, tepuk tangan buat Galangnya. Hebat banget deh. Gung Ari. Ini gengnya, sayang. Ini gengnya ya? Iya, hebat nggih. Menahan celana, celana ngenah, celana ngenah. Sayang, apa kowe Ikut nyanyi, Gung Ari, Gung Ari, sayang. Ikut nyanyi. Ikut nyanyi ya. Berharap engkau kembali, sayang. Nanti memutih rambutku, rabatkan untukmu. Di sambat kali cinta, cinta. Beli sayang, main jebak dia di negara sampai dia. Hei, puja dicinta ulang tiba, hei. Kakak sayang, geluk jebak yang tina. Apa peka ingat ngelah tunangan. Nanging suba abulan beri ing tiang, inget tiang Wénten nénékné. Oh, kabuah. Sinampura tiang niki, sinampura tiang nggih, swastiastu. Sinampura, ngeling niki nah. Bibih kéngkén. Asal kok polos, saran gitu numpuk. Wéh, aja sinampura tiang niki nggih. Nah, kaya kénten buang, Pak. Aja unik ini mau, napi nikah, ha? Oke, oke. PNBD, PNBD gitu. Ampura tiang, kakeknya kerja di bengkel nih. Kok tahu, kok tahu? Tapi congkaknya terpasang loh. Nanging suba abulan beli. Wah, bangpok, wah, bangpok, wah, bangpok. Anu saya bapak di baju putih nih, bencong noh. Bapak sira kan ikang bencong, ini orang bencong, aduh. Emang kenapa? Nang mula bencong ya. Eh, kamu itu ngomong awet. Ada, ada, ada bapak. Ah, itu namaku yang selo, ah. Gerai, bani sing cang ngebujuk. Takut. Aduh. Gitu yang dibujuk kayaknya. Yang nangkrak. Aduh, benar. Aduh, dan yang sami, aduh, pamekas lanang lanang. Jadi, Bu, kemana pé tiang telah bisnis, so? Pamekas lanang lanang, dan mikir Tegal Lantang. Engkén. Dan aduh, sudah tiang ampunan ambil rabi modal niki. Yéh, Wayan saja nak banyak. Macam-macam nih. Wayan. Kawan bibihnya ngomong, biar ya gitu, lalan gitu. Yang dirame ya saja, ah malu, ah malu ya di sepi, olol aja. Lian yang tadi tiang ide lian. Do nyuang kurenan modal di kéné lah lian. Masa do nyuang kurenan modal kéné, kéné masa ngomong tanggung jawab bibihnya ngomong, tanggung jawab bibihnya ngomong, kéné masa ngomong, ha? Kéné masa ngomong. Eh, di Tegal Lantang, gumi seni, gumi sugih, daerah pariwisata, di Tawangi, macam-macam, tanggung jawab bibihnya ngomong. Beli Wayan, yang niki ambil Beli Wayan angon kurenan, ben mani bisa mecaru banjar di Tegal Lantang. Nah, di mecaru. Yén saru driki tu, Nggih. Wénten séda, wénten padem. Ah. Usan niku nak mabénan. Ah. Usan mabénan ngrorasin. Ah. Usan ngrorasin matepus. Ah. Lingihan di Betara yang guru nak rong telu yang guru niki. Setengah. Ragan te. Bengawan. Papan te. Penyebot. Ibun te. Yang masalah engké. Niki bencong te lantas mati. Diko jang Betara rosing kos Betara. Ah, Léa, aku ngomong awak-awak kan nenek pada dong saklar nih. Oh. Habis kamu gitu ngomongnya, jangan habis aja. Joget, ah, joget. Mau besok aja, Bapak. Iya, Bang, malunan ya. Lian, hadiah menanti. Sira paling dua ngibing juara satu hadiahnya Honda Vario. Awak, eh. Bos, sing ada ngomong gitu, busan. Kamu nih, sing lah nih, karuan nak alit bisa maturan. Nggak kati narik tabungan, ge. Dia siapa namanya yang narik kodam cantik? Omin siapa namanya? Aura ya. Makasih sayangnya, sampai narik tabungan, upah harga kacang ini. Uli marut pesu jenang, jenang iban sing nama jenang. Oh. Iya, tepuk tangan buat Omeng Auranya. Sayang, mogi sukses cantiknya. Heeh. Aduh, luar biasa. Aduh, joget bumbung suling kayu. Maksudnya? Joget buung beling payu. Luar biasa. Yes, semua dia, Bos. Aduh, luar. Gebet sangat ngomong, ngomong, nah. Aduh. Aduh, luar biasa. Kenyal cang abang kompék, Rai. Napi sini? Oh, Pak Deno, tuh. Napi sini? Ah, dan apa sih di sini? Pak, ijo cang, Pak, pesen. Ijo cang. Napi? Enggak, orang enggak isi ke HP, ye. Cek kosong mesin. Ayo, Rai, ayo, Rai. Nih, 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 nih. sik. Ah, nggih. Swastiastu tiang Bu Dayu. Dados pengajian niki. Ayo. Ayo. Apa arangan ini, ah? Oyongan nih, oyongan nih. Aduh, ampun, Beno. Ya, ya, cara nama madu aja gitu. Beno, Beno. Beno, engké. Oyongan, oyongan, Beno, pernah cuma. Ya, semua ini, ini, panjang umur, panjang yuswa, sukses tuh. Bu, yang bener nunas, Bu. Dados kakek hamil. Hamil engké, nak gendut, nah. Hamil. Aduh, andung, andung. Ada tadi. Ya, ada gini. Langit katon biru, ana mega, ana mendung. Lintang gelap-gelip, ana Dewi Ayu. Angin silih-silih. Pido, pido, pido. Ini luar biasa dan luar biasa. Aduh, goyangnya juga bagus, aduh. Iya, yang penting top, Bu Yati. Ijo ngalih. Bu sira wasana, Bu sira. Ah, nyén? Dadong pacung. Dadong pacung. Masa kéné jegég dadong pacung, hah? Nih. Ada di udara. Hah? Oh, di kuda main 14 poin. 14 poin. Biasa dadong dija main. Takon. Main takon, ngeplik, ngeplik. Cair berapa? 17 poin. Beriak beriuk. Oh, beriak beriuk. 17 poin. Tiang, yes. Tiang sing mani ngebrik tiang. Tiang sing mani ngebrik. Ati itu. Ulian kéné bilang perbekel teko lagi ganti adat, lagi ganti pecalang ganti. Selalu cantik nggih. Nggih, suksma. Aduh, nah tu kena gedong kan ngarayu nak. Jero mangku, wénten segehan siki. Yén ring cahya Sang Hyang Ratih. Yang turu dadi déwan pamarman. Ngalap wani majuan betén. Ngalap wani majuan betén. Ngalap tua. Ngalap tua. Jadi, tang, tang, tang. Hei. Ada. Jantung, nang melang-melang atur ngayah jantung. Sedéwék, ruaya, ceria. Lamun bani menyajoya, ya para kapucing. Hei. Hei. Lamun bani galih kematian, lamun bani galih kematian, pecah tua, pecah tua, bisa kita. Hai. Lamun bani menyajoya, Suan! Sayangku akan kubawa bunga asmara sebagai tanda kasih setia. Hebat ibunya. Kita sama-sama saling jatuh cinta. Sayangku akan kubawa bunga asmara sebagai tanda kasih setia. Ija omang ini saja. Kuliah omang ini nyamuk. Telepon sing angkat-angkat, SMS sing balas-balas, mirip omang suba bangko. Kemudian ke Polres. Jalan-jalan sampai dia pedagang. Pedagang jaja lak-lak, Bu. Pusing amat-amat, omah kesulut, petang keluyuran, ada keluyuran sampah, alon lagi kurenan. Orang lewat kadén eluh ternyata bencong. Malu-malu dong, malu-malu dong. Ayo ketahuan bohong. Malu, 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 malu dong. Ayo ketahuan bencong. Ada lagi. Yang sedang metapa. Tapa engkén? Sing metapa dané. Apa dané? Nak ngereh. Né maro yo. Emang lagi cantik. Hei sayangku, ai bakal beli malu. Udah mau lucu, nyanan garang punya. Hei sayangku, mai bakal beli malu. Udah ketemu, udah ngikut. Emang lagi cantik, cantik ulian malisti. Cantik mojot neti, jadi montok pekatik. Kamu lebihan gaya, kamu ulian gaya. Gaya cara janda, eh ternyata kau waria. Wahai engkau cewek, engkau gaya hidup intek, kau hidup intek, kau senang bersolek, tapi kau siap, tetapi tak bawa kompet dari mana? Ternyata saya mesti apa? Ah, kau tahu ada orang? Apa? Kue ciri khas Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Hujan. Aduh. Loh. Pak Kebeng sih lo. Ada Pak Kebeng. Itu sih dulu. Obeng. Oh, Obeng. Ah. Oh, apa tadi itu? Apa tadi itu? Oh, pengejes, pengejes, pengejes. Ah. Dini paman malu ngoyong lah di tengah belakang medal. Ratu Dwagung Istri. Ini lacur di tiangé nganten. Kau bisa mulai. Itu tuh kelundra. Itu ada yang alih sama ini. Jani kejam. Woi. Yang besar, eh. Bu, bu, halus, halus, halus. Nina Bobo, buah Nina Bobo. Kalau tidak bobo digigit bencong.